Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijjar din beci zoruri hóbor loi házir óiben, házir beci zoruri. Foila bar bái, musolman decor bútore ke honó ekkán musolman dec Iranor fúañti kúliyóre boyan diye bái, kúliyóre tíaiyé bái. Honnán goillé Afganistán bái, onorare inor babote hoiyum. Afganistanor bútore Iranor sáñt dibo hoiyé de inor babote onorare beci cúndor zaga explain goijjum. Tói házir Israelor bútore ehón hálot beca beci hóraf soler. Israelor bútore yó Yahudi ókkole Israelor soldier, IDF soldier ókkolor hamla goijjé de endilla bái, añí report só video só ainní. Onora Israelor bútore explain goijjum. Tói házir kintu onora foila cúrute onora Gaza loi Folostin loi taallukat gorí de hóbor ziín asé inor hoi. Tói házir onora foila cúrute report ziyán dekór yián óilde Israelor hamlar zoriya giyé de ek din dui din inor bútore ya no zon foijjonto Folostini manúic mara giyé bái. Gazar mazé Israelor hamlar zoriya. Israele lagatar hamla gorat asé bái. Israele hamla bon no gorí, ceasefire gorí bade yó Israele ki bon goijjé hoilé, Israele bon goijjé de hána faní ókkol gola, dabai ocúd ókkol gola, ín bon goijjé de bái. Ínore bon goijjé de. Bon gora hoité de ínore bon no goré, kintu bon ziínore kúli dibolla hoiyé ceasefire mutabek ínore bon goijjé de. Buijjó né? Kintu bái, matoiya nai, onora ekkán hotá hoiyé de, sual goróiya nai duniyair mazé. Israele manúic bekkún marim, bekkún Hamas en hoódde óile fura duniyai maincé en no hoibó, honikka en sual goróiya nai de, Hamas de en sobut de, hon hoille Hamas de. Maijjé de inor video dahá, añáre sobut dahá, hon Hamas de. Folna yellow line dhakaicé de sobut dahá. Ílla kintu daháibolla hoibolla buli ore ceasefire olla agreement or mazé sair zone zimma loiyé de asé, sairgán dece, Qatar, Egypt, ainle America, Turkey. Tará ek zimma loi tará honó hóbor uddo nai bái. Israelor ham Israel gorat asé, matoiya honikka nai. Tói bái, házir onora yar age hoilam añí Board of Peace uggúa zibá banaiyé Gazalla buli hoiyóre, zibá mane sodori goríbolla buli line kúille Donald Trump bái, íba Donald Trump or torottú yar babote mane ekkán dhoóñr lamba gorí post goijjé bái. Hás gorí íbar mazé ódde hotá uinor hoiyé, mane Gazare banaibolla onek gorí mane 19 or mazé uggúa, 19 tarikor mazé uggúa boitók boibo, íbar babote hoiyé bade 500, sorry, 5 billion foijjonto thiañ loiyóre Gazare wafes bandibo buli hone Amerika, ze Amerika Israelore hátiyar diyóre Gaza guñçare borbad di félaiye, aicó foijjonto hátiyar diyar asé. Ei Amerikar Donald Trump e hoódde Gazare bandibálla bóle 5 billion thiañ hóssa goríbo bóle. Hóre hóssa gore hono. Ín kessú no bái, sodori, ín nam diyóre edún thiañ hóssa goijjum, Gaza loi edún thiañ hóssa goijjum, en gorí bái. Te Peace of Board or mazé ze dec ókkol ki ódde asé, cámil ódde asé, dec ínottú bái thiañ thani loi fare fán. Mane, tui 1 billion thiañ de, tui 1 billion thiañ de, ya zedún goille edún te billion billion thiañ diya foijjé bái na. Te ítara aró zodi dec ókkol goille aró ítara te billion billion thiañ diya foijjé. Kiyólla? Nam ki? Gazare banaibolla. Gaza dóngco ói giyé de, borbad giyé de, ínore banaibolla. Ínore banaibar nam bái ki goríbo? Ítara to thiañ ókkol usul goríbo, thiañ ókkol Amerika hái félaibo. Kintu nam ki? Gazare banaibolla lodde. Peace, Board of Peace. Cántilla board banai de. Buijjó né bái, bekkín óile thiañ hamabar torika. Ei Donald Trump itte añí onora yar age hoilam, ite bout dode félaibo, beci gorí thiañ dile honikka, ite beçi dode félaibo. Buijjó né, ita sodori beci cúndor cúndor sodori ókkol soler ita duniyar mazé. Israele fura Middle East ore ocánti raikké bái, ki de? Israele fura Middle East ore ocánti raikké, Arob decore, sairó musolman decore ocánti raikké. Ei Amerikaye házir Donald Trump e fura duniyare ocánti raikké bái, fura duniyare ocánti raikké Amerikaye. Tói házir onora muúntu arekkán sóbi aiyér, sóbir mazé onora saiba de ki gorí tar gaa táke, saiba de tar feñzor mazé, só bái feñot mazé fiskol. Tói hás gorí ín óile public, Yahudi ókkol, ín bái West Bank or mazé fakká de ete tará decót fakká, tará farat fakká fán gorí bái West Bank or musolmanor farat mazé goli goli Jenin hoiyóre céher ókkol din asé, Nablus céher ín mazé fakká de bái. Feñzor mazé fiskol loi loi bái. Public, Jewish public bái. Israeli public ókkol zin asé, ínore dó hátiyar de félai de. Folostini manúic ókkolore maribólla. Honó ekká hótora faiyé gom laiggé, Folostini manúic ókkolore mari de. Gura uggúa, dhoóñr uggúa, bura uggúa, honó ki nai. Giyán ói. Mari de félai de. Buijjó né bái, fiskol loi loi ore, musolmanor decor mazé goli goli ore, farar mazé goli goli, farar mazé goli, manúic ókkolore ocánti ókkol gorer bái. Israelor public e, Yahudi public ókkol zin asé, ínore dó. Tói házir ekkán beci dhoóñr taajjub report bái, kiyólla hoilé onora só, 1967 baade lóti bóle bái e foijjonto, 1967 or age Israele Folostinor zaga ókkol zin kobza goittó bái, buijjó né, ínore register gorí felaitó. E 1967 baade lóti bái e foijjonto mazé time zibá guzoijjé, ibár mazé honó ekkán zagare Yahudi ókkole zai kobza goillé yó, yíanore register no goittó Israele. Mane yián government e sign no goitto, government e register no goitto, yián mane government e no dóitto, kintu public e kobza gorí felaitó, zulum goitto, kintu government e yián manai no goitto. Government e manai no goitto, kintu zagare register no goitto. Bái, 1967 baade lóti bái 2026 foijjonto ki no goitto, register no goitto government e. Yahudi ókkole zaga kobza goillé, yá bái onora só report ot hoó de Al Jazeera report mutabek lok fai giyé de, ar bái dhoóñr dhoóñr report, news or mazé bái report yián aiyé goi, muúntu onora yar age hoiyí. Tói aijja só, ehón government e approve gorí di félaiye bái. Government e hoó de approve gorí di, ze zaga, ze zaga kobza goríbo de asé zaga yián lok fai register gorí félaibo bái. Ekkuwar rejistar gorí félail mani ekkuwar yián Israilor zaga. Yián guñça Israilor zaga, mepor mazé de ekkuwar Israil gorí félaibo. Mepor mazé de onora tura gorí Gaza, tura gorí West Bank dehá za de, íin ottú ki gorí félaibo, approve gorí dile, rejistar gorí félaibo, tar mepor mazé ki gorí félaibo, mep to Amerikar, Israilor, zeén hoó en. Guñça Folostinore buzai di félaibó, guñça Folostin buzai di félaibo mepe. Buijjó né báin? Zeén ók, kintu rejistar gorí félar báin, ehón zaga. Kobza gorí félar, rejistar gorí félar. Ekkuwar rejistar government e gorí félar dua. Kintu iye 1967 baade lóti e foijjonto mazé no goríya. Kintu iye abar ekkuwar rejistar gorá cúru goijjé hoçé West Bank or mazé báin. Hoilla taajjub hotá só báin. Hoilla taajjub hotá. Sára to Musolman dec táki baade yó Folostin báin, ar uggwá Ciya Sunni baza bazi de dua. Folostini zun asé báin Sunni, un Ciya no. Sairó to Musolman dec zin asé, ín báin bekkún Sunni. Buijjó né? Toi Ciya Sunni hoiyóre kintu giya ze Saudi Arab illa dec ókkol asé, Iranore Ciya hoi hoiyóre ulda fulda bout kessú hoó báin. Iran báin onora uggwá bafo. Iran Ciya koum ói baade yó aijja Folostinor loi hoiyóre, Musolman báiyain hoiyóre ki no goródde asé. Ciya hoile, yián aññí manile, onora manilo, Ciya, há, aññí mani. Kintu ki no goródde asé, toi tuáñra Sunni, Sunni, Sunni goródde, Sunni kualadde zun asé báin. Sairó to Arob decor, une ki gorér? Gaza mazé zun asé to, une to Sunni. Une Sunni Musolman. Tuáñra toi Sunni Musolman óile Sunni Musolman ókkol baáre sairó to giri asé de, une ki goré ítara loi? Bana Ciya Sunni, Ciya Sunni goille bana Iran loi muntu loi, kintu Irane to Sunni ói baade de muhabbot de tará loi buli haz gorér. Tará Sunni ói baade kessú no goré báin Folostinor manúic ókkolor loi buli. Toi báin Israilor bútoror hotá ki en goille báin, Israilor uggwá female soldier re IDF ore maiyafuare báin illa ki ultra orthodox zun asé Yahudi ókkol, une báin hamla goijjé. Íbar maiyafua íbar uore hamla kiyólla goijjé en goille báin, ultra orthodox zin asé ínore foujor mazé bótti goríbolla buli sar, yíanolla buli hamla goijjé de. Israilor bútore báin ultra orthodox ókkole zin báin dórmoir ham goré de asé. Onora video íba soó, onora uggwá maiyafua uggwá agottú dóri aizar goijjé báin íbar uore hamla goijjé de. Íbar hoós uore de kúli félaiye. Hone ultra orthodox, onora ze hoó de bekkún dórmoir ham goré de. Yahudi ókkolor bútore uggwá dórmor ham goré de na, zin añára madrasa, moulovi, illa hafez fuain nai báin. Toi ítara báin ki no sar, ítara ze ultra orthodox asé, ítara hoó de añára military mazé join no óiyum. Kintu báin Netanyahuye bola zuriyóre ítarare dórm mani illa military mazé join goríbolla buli kucíc goré de yíanolla buli. Toi ítara protest ókkol goré, ére maiya mani illa soldier ókkol, maiyafuain morot mani IDF ókkol, ítarare oñsé ére bútore maiyafua góror ki goijjé, hamla goijjé, hoós uore de kúli félaiye ítara. Toi haz goríyore, ítara decor bútore yó cánti no soler báin, haz goríyore Israilor bútore onora to dekór, toi haz gorí báin video onora ére abas loi video asó. Toi báin haz gorí aññí onora Iran loi taalluk gorí de hóbor ziyán asé ín ore hoiyum, kintu foila cúruttu onora Afganistan babote ziyán asé hóbor yían ore hoiyum. Afganistan or torfóttu haz gorí ki hoiyé de? Afganistan or spokesperson zibá asé, íbar torfóttu ki hoiyé de? Haz gorí báin onora muntu report ekkán no, onora la report diyan no, tinnán foijjonto onora report ni, onora tinnán or mazé hotá ekkán ore spelling gorí, onora hotáre mozbut óibolla buli ore etodin baade Iran olla buli mati aiccé de onora kúcir mazé onora sobut hísabe tinnán dahái di report ókkol. Toi haz gorí ore Afganistan or torfóttu hoiyé de. Toi haz gorí Afganistan or spokesperson zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, Iran or fúañti, mani añára Afganistan toiyar asé, Iran or fúañti cooperate goríbolla buli, miliyóre Amerikar hélaf ham goríbolla buli, action loibolla buli ore toiyar asé. Haz gorí Afganistan or torfóttu direct warning diye Amerikare. Iran or hélaf kessú no goríbolla, ar Iran or hélaf goré dóile, Iran or fúañti miliyóre Amerikar hélaf hár ekkán torika loi ze sis Iran ottu dorhar, e sis añára Iran ore diyum. Iran or fúañti miliyóre añára haz goijjum Amerikar hélaf. En hoiyóre hoiyé báin, haz gorí ore target gorí hoiyé de, ehón ze hálot ín soler, ín ore target gorí hoiyé direct. Ehón ze ín mamla gín sairó Iran ore gijjé, Iran ore hamla goríbolla toiyar asé, ín or mazé añára Iran ore bilkul sáñt diyum. Bilkul Iran or fúañti sáñt diyum, en hoiyé báin, Afganistan or torfóttu hoiyé báin. Toi haz gorí ekkán musolman dec, buijjó né bái na? China, Russia ye kúli kúli hoó de añára Iran or sáñt diyum. Iran or fúañti añára sáñt diyum hoó de no báin, sirif illa Iran or sáñt der. Kintu báin, foila bar ekkán musolman dec direct kúli ore muntu aiccé. Turki báin, Turki ye sáñt der onora en hoiyé de, Turkiye sáñt bil, Turkiye sáñt de, endilla sáñt de, zano. Turki óile ikkáye no, ikkáye no, mazé mate de. Ar musolman dec, zin Arob dec ókkol asé, inte furadde no mate de. No mate de, no mate, Amerikar mila air base, aircraft ókkol ar military base ókkol Iran hélaf estemal goitto de Arob dec ókkole, Iran la bóle furadde no mate. Óiye no, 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 bana Amerikar uzu. Turki Amerikar uzu no, Iranor uzu no, mazé. Buijjón bái? Kintu Caina de Racia Iranor fúañti asé, North Korea Iranor fúañti asé. Endilla házir foila bar ekkán musolman dec Afganistane kúli óre hoiyé de hondilla Iranor hélaf, Iranor hár ekkán sis lói support goijjum goríban ekkuare kúli hoiyé, honó zoriya hotá yián bái endilla news yián endilla viral óiye de yián hotá yián endilla taajub hotá óiye de kiyólla en time mazé Iranor Afganistane direct kúli óre support goríbo hoiyé de yián bóle hár ekkán report or mazé bái sirif Afganistane ziyán hotá hoiyé Iranor sáñt dibo hotá yián bái fakka de mediar muúntu tálla onorá loi tinnán muúntu foijjé tinnán loi aiccí aró muúntu foitto aró duwaitam bóli. Tobe hás gorí Iran olla ekkán dor, yián ekkán beci kúcir hóbor. En time or mazé ekkán musolman dec, musolman bái dhákottún tiyar de yián olla bóle Iran olla ekkán dhoóñr himmot baribo bái. Iran to sáñt diyo yián, Iran sáñt diyo yián bái, Iran sáñt diyo yián. Tobe hás gorí arekkán hóbor óilde, endilla Netanyahu lói Donald Trump lói agree ói giyói de, mani duní zon mili giyói de. Te Irane bái Cainare zin tel ókkol besi óre thiañ hamar ínore bon goríbolla bóli óre. Ehón Iran loi, Amerikar de Iran giyói giyói, Iran hamar, sorry, Israel uggúa giyói giyói bái hás gorí hondilla gorí hoilé, zilla Venezuela re bái Iran, Iran, sorry, Amerika hamla goríbar agottú sairó hottú gíri felaiyé. Illa Venezuela ttu tanker ókkol zin asé bái, illa jahás ókkol tel loi óre zaile mottor Amerikaye dóri felaibó. Sairó hottú gíri felaiyé dua. Dóri Amerika loi zaito, Amerikaye seize gorí felaito, Amerikaye seize gorí felaito. Ei exactly endilla. Iranor tanker ókkol zin asé, Iranor zin jahás ókkol asé, tel ana de illa kiyólla, Cainalla, ínore seize gorí felaibolla bóli tará duní dec agree ói giyói bái. Sirif agree óiye de no. Onora video bi soya. Video mazé Amerikaye tinnán foijjonto ítara agree óibar fúañti fúañti bái action or mazé aiyé goi duní dec. Amerikaye illa Iran loi óre taallukot asé de endilla tinnán jahásore bái ki goijjé, seize gorí felaiyé. Onora video bi dekó de ibár mazé tinnán jahás. Tobe en hás gorí óre endilla jahás ókkolore ki gorí felaiyé, uñsi felaile mottor Iran ar tel ókkol besi no faribó, thiañ foicá ókkol hamai no faribó. Te onora dekó de jahás ín Iran loi tel ókkol ana dilla jahás tinnánor ki gorí felaiyé, Amerika onora sairó hottú military jahás gíri óre loi giyói. Seize gorí felaiyé. Tobe en hás gorí ín goijjé kiyólla en hoilé, illa gorí tákibo aró mumike gorát tákibo, goríbo de kiyólla en hoilé Irane tel besi no fare, Irane thiañ foicá hamai no faribó. Te hamai no farile mottor pressure óibo Iranor uore, thiañ foicá loss óile mottor pressure óile, pressure mani motolob honíkkare tuñí mari óre honíkkare ham goráibolla soóni, buijjó né, endilla ar. Te mesal tuñí Irane mani komzur ói zaiboi, Irane Amerikaye ze hotágin hoór, e hotá ínore manibolla toiyar óibo. Hotá buzá faijjó né, yíanore mani Amerikaye deal goríbolla bóli hoóde ki gorédde? Ín bekkúnore gorédde. Tobe hás gorí yar baade Donald Trump ottu direct Cainare domki diyé. Cainare hoódde, report ot onora só, Cainare hoiyé de hondilla hoilé, mani ki goródde óile, illa Iranor telore kinódde óile, Iranor telore kinódde óile, ettunor mazé Cainar uore yó Amerikaye tariff lagai dibo hoiyóre domki diyé bái, tax lagai dibo hoiyóre domki diyé. Mani Donald Trump ottu hoiyé de, mani añára aró Cainar uore tax lagai dim, zodi se kinódde óile, Iranor telore kinódde óile, Cainaye en gorí bái, Cainare yó domki diyé, undu Cainar loi illa Iranor tanker ókkol, jahás ókkol zin Cainalla aiyé de asé, ínore ehón Amerikaye seize gora cúru gorí félaiye, onora video deháiye. Aitó yó no de lodde óile, illa Cainare yó domki di félaiye. Tobe hás gorí Iranor boyan agor ba furan no. Iranor torfóttu onora só report din asé, yián amar noiya tottaza hoiyé de Amerikaye edigin gorí baade yó tanker seize goijjé, domki diyé, on goijjé, en goijjé, ín bekkún gorí baade yó, illa kiyór torfóttu, Iranor torfóttu boyan diyé de, añára uranium ore fura hótom no goijjúm, uranium ore hom goríyum, nuclear bilkúl no banaiyum. Añára nuclear bilkúl no banaiyum, uranium zin asé, ínore hom goijjúm, añára fura hótom no goijjúm, en hoiyóre hoiyé bái. Hone? Irane. Edigin gorí baade bái Iran ot aicó foijjonto boyan honán bái hoibar na uan. Ziyán cúruttu hoiyé yián ahér foijjonto. Tolla bái Iran, Iranore fura duniyair musolmane bái government ókkole ze nafosón gorók goi, no gorók goi, Sunni ók, Ciya ók, ehón Iranore beci fosón goré bái, Iranore beci izzot goré manúic ókkole, onora hás gorí onora dó beci izzot goré, añí hoi fari, añí nize yó gorí. Kiyólla hoilé zuban thík, ham thík. Ziyán zori Allah Iranore beci takot loiyóre, izzot loiyóre solar bái. Tobe hás gorí onora ekkán hóbor fúnile onora taajjub ói zaiba goi. Donald Trump or nizor gale hoiyé de bái, Donald Trump e hoódde, ehón supreme leader zibá asé, íba hon górot táke de location añárattú asé. Hone hoódde Donald Trump e hoódde, añára ehón location bair gorí di fari fura duniyair muúntu Supreme Leader hoór táke diyan. Añára bair gorí no didde hálot hóraf óibo. Eén hoiyóre bair gorí no didde, eén hoiyóre hoiyé báin. Yá bade báin lamattú Donald Trump e hoiyé ki hoiyé faro né báin, onora fúno. Donald Trump hoódde zodi sé añí Supreme Leader óitam Iranor, zodi sé añí Iranor Supreme Leader óitam, eén thaimor mazé añí ekkán góror mazé lamba thaim foijjonto no tákitam, ekkán location or mazé lamba thaim foijjonto no tákitam. Hone hoódde Donald Trump nize baze hoódde báin, ki hoódde? Eén thaimor mazé, eén thaim mane ki báin, Amerikaye sairó gíriyoré báin hámla, serious thaimor mazé añí ekkán zagar mazé lamba thaim foijjonto Iranor Supreme Leader óitam, zodi añí óitam, añí lamba thaim foijjonto no tákitam. Tó bái, yían mane ki? Yían mane óilde sairó tóu engori gíri baade yó Supreme Leader e Amerikar inore bilkul no dhorar. Supreme Leader e bilkul no dhorar báin. Onora hoi faro bilkul no dhorar. Donald Trump hotá nizor baze explain gorédde báin, Supreme Leader or hotáre nizor baze explain gorédde. Añí zodi Supreme Leader óitam, añí lamba thaim foijjonto ek zagat no tákitam. Zendilla Iranor Supreme Leader táker. Añí zodi Iranor Supreme Leader óitam bóli añí no tákitam. Yíanor mane óilde Donald Trump hoçé, Donald Trump hoçé Supreme Leader. Kafer ókkol moittú hoilla dhora, onora tóu hoi faro. Ar musolman aró endilla Iranor Supreme Leader zodi neta ódde óile báin, mora hodin tóu ítara mane dud diyóre bát hábai ólla loi zar fán óibo né, mora hoile. Buijjó né? Fura tóu dhoraibo holla né, exactly hotá yían tóu ehón Donald Trump nize baze tarif gorá, tarif gorónor mojbur ói giyé, Supreme Leader tarif gorónor mojbur ói giyé. Kiyólla hoilé Amerikaye fura hátiyar bekkín Iran sairó tóu aní baade yó Iranor na, Iranor leader, honó leader ókkole dhoradde asé, na honó ekkán hotáre zubanore laredde asé. Étolla tóu hotá yían hoór. Tó báin, hás gorí Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé de, zodi sé Supreme Leader zibá asé, íba zodi ezazot de, íba zodi ezazot de, Donald Trump íba loire ekku dinor bútore dola óibolla bóli toiyar asé. Báiffo né báin, fura duniyar dhoóñr dhoóñr president ókkol, prime minister ókkol, Amerikar president loi dola óibolla bóliyoré gura 6 mac, 7 mac agottú letter foóñsa foré. E Donald Trump e, e Donald Trump or foreign minister e hoódde Supreme Leader zodi Donald Trump loi milibólla zodi ezazot saádde óile ekku dinor mazé mili faribó, engori hoódde báin. Donald Trump nize baze báin dórforadde Supreme Leader loi milibólla. Donald Trump e dórforadde. Buijjó né báin? Toi hoçé, tolla báin nizor damor uzu, nizor kimotor uzu báin nize kéyal gorédde óile beci kimoti. Ar zonor kimoti, ar zonor damor uzu, ar zonor kimotir uzu zodi añára sai dile nizor kimoti ín dahá no za de asíl. Noóile nize zar bozate fottí zon kimoti. Tó báin, hás gorí Iranottún ofar diyé Amerikare, mane Amerika tó báin onora hoi faro, Amerika tó lalsi ola, hás gorí Donald Trump tó ebbe lalsi ola tó hoi faro, Irani ot fai uwa lalsi ola diyan. Tó báin, hás gorí Iranor torfóttu mane hoódde, mane añára ki goijjum, kúli di felaiyum, añára kúli dit fari. Mane Amerikaye ziín sanction ókkol lagadde asé, ín zodi loi feladde óile, mane Amerikaye añárar kumpani loi miliyóre, mane ki ókkol deal ókkol ódde óile, mane añárar kumpani loi miliyóre mane economic zibá asé, íba loi ki gorí faribó, hás gorí faribó, mane aró report ot ma hoódde, mane 500 billion foijjonto thiañ, mane Amerikar de illa Iranor mazé edún sodori gorí faribó, en hoiré báin Iranor torfóttu hoiyé. Mane Irane hoódde Amerikar ziín dhoóñr dhoóñr kumpani ókkol asé, íne Iran loire miliyóre Iranottún tel ókkol kiniyóre sodori ma laf faibó, en hoiré báin lalsi dahái diyé de. Ze lalsir, beci lalsi ola báin, ítará ekka lalsi dahá diri. Tó báin, hás gorí fura duniyar mazé beci tel nele de Venezuela. E Venezuela gura tel olla bóli Amerikaye gura president ore kidnap gorí gura dec kobza gorí félai fán no na ehón. Guhán tel bekkín Amerikaye ene bese de báin Venezuelar tel. Tó báin, kiyólla lalsi? Tó Irane lalsi bade de, Irane hoódde añára loi miliyóre tuáñra kumpani ókkol ziín asé Amerikar, íne miliyóre hás gorí faribó, cúndor gorí deal ódde óile ar sanction ókkol Amerikaye tuli feladde óile 500 billion foijjonto thiañr mane trade solibó, en hoiré báin Iranor torfóttun ofar diyé Amerikare. Ekka lalsi ola hísabe ofar óile di saádde Irane. Tó en hás gorí Raciya aiccí foijjonto onora só map or mazé dahá zar, report or mazé hoódde Raciya aiccí foijjonto bana eilla Air Force or cargo plane ziín asé báin, aiccí foijjonto eilla Mi-28 ziín ki asé, helicopter asé, attack goré de helicopter ókkol asé, íinoré báin aiccí foijjonto eilla cargo jahaz loire aní aníyore eilla Iranor mazé dedde eilla aiccí foijjonto dahá zar báin, map ot dahá zar. Toi hás gorí map hoilé one way bani beggúa mane hontú hontú plane aiccé track gorí fare de uggúa ki asé, satellite loiyóre, e mutabek dahá zar. Tó báin hás gorí ore étella tó aijja Amerika Iran Israel yó hámla goitté dhorar, kiyólla hoilé China Raciya kúliyóre support gorer, hás gorí Afganistanor torfóttun tó yá hon boyan di aiccé, ziyán, Afganistanor ziyán yá boyan di aiccé, yá boyan yían loiyóre báin aró bout musolman dec ókkol dil kúlit fare, Iranor sáñt dibo hoiyóre hoit fare. Buijjó né báin, Amerika Iranor side ot ze gíra gíjje báin, report keda lok fa giyé de báin dinor mazé. Tó báin hás gorí kessú time age, Te báin hás goríyore direct Amerikaye toiyari gorédde bóle báin Amerikar dhoóñr dhoóñr news or report mutabek lok fa giyé de lamba ek sátta dui sátta foijjonto zong gorí fare fán Iran loi éilla gorí toiyari gorí fare báin report ókkol lok fa zar. Amerika éilla tolla beca beci hátiyar ókkol, beca beci military ókkol, beca beci aircraft carrier ókkol aní aní ehón Iran side ot gíri félaiye. Te báin en time or mazé musolman dec zodi báin sáñt dóri zodi mati aiyé dóri óite fare ekkán kessú hól óit fare. Buijjó né, Amerika fissá zait fare. Te báin zilla niki Afganistane boyan goijjé. Afganistane sáñt dibo hoiyóre hoiyé. Buijjó né báin, Pakistanottún ó bútore bútore kessú sáñt der, kintu zeddúr diya forer eddúr no der. Buijjó né báin, honó musolman dec Iranolla mati de dahá no zar. Ekkán diyan, ekkán ecé muúntu éilla arekkán uddú aiccé de nái. Te báin házgi aijjar hóbor loi dóri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile ki goriba hoile comment ot hoi aiba. Te báin hás goríyore ehón ekkán decór hotá eçé hoi no fari, báin hás gorí Folostin Iran loi zin taallukot gorí de hóbor ókkol asé, inor hoi do. Fura duniyar hóbor eçé explain gorí bóle uggwá video mazé añí kengori explain goijjum, onora tui adó lamba ói zaibo, onora bafo sai eçé kengori explain goittam. Bout báin de Turkir, dilla Afganistanor, Pakistanor bekkúnor hóbor banaibolla buli hoiyóre hoó de asé. Kengori banaittam onora uggwá bafo. Ailla. Te onora buzi faijjó buli acá gorí, hóbor diddur báin. Te sar mottu saiye na kucíc gorí duwa video banai farini. Te aijjar ibá añárar video hámaká share goriba, kelan gorí aijja ekkán beci gom ar cúndor hóbor, ete yián óile Afganistanor ziyán sáñt dibo elan goijjé. Te onora yián ore sair video gori hámaká share goriba.